Uggúa cíngu edde ar uggúa óringor duñra-duñri zibbator mazé. Mazé mazé óring zite de asé. E zibbat ibár mazé óring zite de yíanor mani cíngottún aró óringe bicí duñri fare de yíanolla buli noó. Kiyólla buli ziti fare de óringe hénguli? E januar dinúar duñra de duñrar mazé taráttun dui dhoilla moksód asé de yíanolla. Óringe ziti fare de, óringor moksód óilde ítar zan basaibólla de, ar zan basaiyóre muúmikká thiki tákibolla. Yíanor moksód loiyóre duñre. Ar cíngo duñre de nizor feṭoré basaibólla de, ar nizor adár háibolla buli duñre. Ítalla yián hoitó saidde, tuñí zodi ki cíngottún aró hom duñri faro de re, kintu tuáñr duñrar moksód zodi ki muúmikká lamba thaim thiki tákibolla de ói tákile, tuñí yó cíngoré barai faro de bicí zu asé.